Саҥардыы дьэ олоҕу билэн эрэр эдэр ыччаппар кыргыттар буоллун, уолаттар буоллун өрө тардынан омуккут сирэйин түһэн биэрбэт үчүгэй иитиилээх, үрдүк көрүүлээх, таһымнаах, толкуйдаах үчүгэй дьон буолуҥ диэн сүбэ биэриэм этэ. Уонна буллар бэйэҕит саастыылаахтаргытыгар тэҥнэспэккэ эрэ аҕа саастаах дьонноргутугар тэҥнэһэҥҥит, кинилэр сүбэлэрин ылаҥҥыт, үчүгэйдик олоххутун тэриниҥ диэн этэ. Барыта түгэнтэн тутуллан турар сөп. Биһиги олохпут. Ол иһин буллар была такая, ну, добрая песня у нас, советский кинофильм был «Миг». Называется «Миг». Вот это вот на все времена, наверное. Билигин буллар биһиги туох самый-самый ыарыылаах социальные сети. Показываем другое, делаем совсем другое. Наһаа үчүгэй олохтоох курдук көрдөрөбүт, онтон олох дьиҥнээх күннээх олохпутугар буллар күннээх кыһалҕабыт элбэх. Ону наһаа били виртуальнай олоххо иҥэн-тоҥон онно бэйэҥ бэйэҕиттэн даҕаны итэҕэйэн киирэн барбаккына курдук гына үчүгэйдик тэринэҥҥит олоруҥ диибин. Бэйэннэн бэйэннэн хаалбыт ол хаһан баҕарар сүүйүүлээх булар уонна буллар олоҕу олорорго, олоҕу ылынарга ол чэпчэки булар. Мин куруутун биһиги бу республикабыт автономиятын хитиспит, он докумеҥҥа бу таһымнаах дойдубут таһымыгар, союз таһымыгар турууласпыт, ону ситиспит дьоннорбутун наар куруутун киэн туттабын. Омоһоп буллун, Ойуунускай буллун, Бараахап буллун. Ол сэнэн биһиги улуу улахан суруйааччыларбытыттан мин киэн туттабын. Үчүгэйдик тылы сөптөөхтүк баайан норуоттарыгар этэн тиэрдэн биһэннэр, сөптөөхтүк кинилэр Хуруйан биһэннэр билигин биһи омук бу маннык омук буолан сылдьабыт. Хитэрдэхпинэ, хотордохпуна, барытын түмүктээтэхпинэ айар киэһэбин тэрийэм этэ дии саныыбын уонна дьоммун кытары хаҥа көрүүлэрбин, саҥа толкуйдарбын, саҥа хоһооннорбун, ырыаларбын үллэстиэм этэ дьоммун сэргэбин кытары.